شدن از عبور و مرور در تنگه هرمز. در مورد مسائلی که مطرح شده هم در رسانه هاشون هم بعضی از مقامات آمریکایی ذکر کردن، هیچ کدومشون قابل تایید نیست. به عنوان مثال عرض میکنم خدمتتون، اورانیوم غنی شده ایران به هیچ عنوان قرار نیست به جایی منتقل بشه. به همون اندازه که خاک ایران برای ما مهم هست و مقدس هست، طبق حقوق بین الملل در این شرایط ما نمیتونیم اجازه بدیم شناورهای دشمن، شناورهای خصوصا نظامی دشمن از این تنگه استفاده بکنن، عبور و مرور عادی داشته باشن، برای اینکه میدونیم خب ضربه خواهند زد به ما. خب هم شناورهای دشمن و هم کشورهایی که به صورت مستقیم یا غیر مستقیم از تجاوز حمایت میکردن، کمک میکردن به انجام این تجاوز نظامی، منع شدن از عبور و مرور در تنگه هرمز. در مورد مسائلی که مطرح شده هم در رسانه هاشون هم بعضی از مقامات آمریکایی ذکر کردن، هیچ کدومشون قابل تایید نیست. به عنوان مثال عرض میکنم خدمتتون، اورانیوم غنی شده ایران به هیچ عنوان قرار نیست به جایی منتقل بشه. به همون اندازه که خاک ایران برای ما مهم هست و مقدس هست، این موضوع هم برای ما اهمیت داره. برای ما مهم بود هم در اسلام آباد و هم بعد از اون این موضوع با جدیت پیگیری شد. 2 شب قبل این تفاهم حاصل شد که در لبنان آتش بس بشه و این اتفاق افتاد. دیشب اعلام شد که آتش بس در لبنان اعلام شده و ما هم در راستای، تأکید میکنم، در راستای تعهد مندرج در تفاهم آتش بس 19 فروردین اعلام کردیم که تردد در تنگه هرمز برقرار هست در همین دوره زمانی که آتش بس توافق شده. اگر قرار باشه که اون چیزی که تحت عنوان محاصره دریایی نام میبرند و خب باید واقعا در عمل دید که تا چه حد چنین اتفاقی ممکن هست. من همیشه گفتم ایران محاصره پذیر نیست. فارغ از این که در عمل چقدر اتفاق افتاده، بیان این مواضع هم از یک طرف ما رو باید هوشیارتر از قبل بکنه که با چه کسانی مواجه هستیم. 2 این که حتما جمهوری اسلامی ایران واکنش مقتضی رو اتخاذ خواهد کرد. این که اعلام بکنن محاصره دریایی وجود داره به نوعی به معنای نقض آتش بس تلقی خواهد شد در صورتی که ادامه پیدا بکنه و حتما ایران هم تدابیر لازم رو در رابطه با تنگه هرمز اتخاذ خواهد کرد. برای ما رفع تحریم ها بسیار مهم هست. موضوع جبران خسارات وارده در جریان جنگ تحمیلی اهمیت ویژه‌ای داره. این که مطمئن بشیم که جنگ به طور کامل متوقف میشه برای ما مهم هست. موضوعی که در آتش بس هم نشون داریم، بحث توقف جنگ در همه جبهه‌ها باز اهمیت ویژه‌ای داره. اینها رو باید به عنوان یک بسته، به عنوان یک پکیج دید و هیچ کدوم از اجزا رو نمیتونیم از همدیگه تفکیک کنیم. باید همش رو در کنار همدیگه ببینیم که یک توازنی در داده ها و ستانده ها ایجاد بشه. برای ما مهم هست که اون خطوط قرمز مد نظر کشورمون رعایت بشه، مصالح و منافع کشور رعایت بشه و اون موقع است که خب به نحو مقتضی اعلام خواهد شد که ما آیا نزدیک هستیم به یک تفاهم یا فاصله داریم. Militer Iran menyatakan Selat Hormuz kembali ditutup pada 18 April, hanya beberapa jam setelah sebelumnya dibuka kembali. Sebelumnya, lebih dari selusin kapal komersial sempat melintas di jalur laut vital tersebut. Melansir Straits Times, Sabtu, Teheran pada 17 April sempat menyatakan jalur vital tersebut, yang biasanya dilalui sekitar 1/5 pasokan minyak dan gas alam cair dunia, dibuka kembali setelah gencatan senjata disepakati di Lebanon untuk menghentikan perang Israel melawan Hezbollah. Langkah itu sempat memicu euforia di pasar global dan membuat harga minyak anjlok. Namun, setelah Trump menegaskan blokade Angkatan Laut Amerika Serikat terhadap pelabuhan Iran akan terus berlanjut hingga kesepakatan tercapai, Teheran kembali mengancam akan menutup selat tersebut. Kemudian, pada pagi hari 18 April, televisi pemerintah Iran melaporkan kendali atas Selat Hormuz telah kembali ke status sebelumnya.
dan kini berada di bawah pengelolaan dan pengawasan ketat Angkatan Bersenjata. Sebagai respons terhadap blokade AS yang masih berlangsung, pengumuman ini muncul saat situs pelacakan maritim menunjukkan sejumlah kapal berusaha cepat melintasi jalur sempit itu dengan berlayar dekat perairan teritorial Iran sesuai instruksi Teheran. Iran resmi membuka kembali Selat Hormuz untuk semua kapal komersial. Hal ini dikatakan Menteri Luar Negeri Iran, Abbas Araghchi, lewat akun X-nya. Menurutnya, jalur pelayaran bagi semua kapal komersial melalui Selat Hormuz dinyatakan sepenuhnya terbuka. Dia melanjutkan, Selat Hormuz dibuka selama masa gencatan senjata. Meskipun gencatan senjata antara Amerika Serikat dan Iran, yang berlangsung selama 2 minggu, akan berakhir pada Selasa, Iran hingga saat ini belum mencabut blokade terhadap jalur air tersebut. Terima kasih Anda masih bersama kami, pemirsa. Kita ke informasi mancanegara. Ketegangan di Selat Hormuz semakin memanas setelah Angkatan Laut Amerika Serikat melakukan pencegatan terhadap sebuah kapal kargo berbendera Iran. Ya, kapal perusak rudal milik Washington berhasil memutar balik kapal tersebut yang kedapatan mencoba menghindari blokade laut untuk keluar menuju laut lepas. Komando Pusat Amerika Serikat atau CENTCOM melaporkan keberhasilan mereka dalam menghalau upaya kapal kargo Iran untuk menerobos blokade maritim. Kapal kargo tersebut diketahui meninggalkan pelabuhan Bandar Abbas dan menyusuri garis pantai Iran guna menghindari deteksi. Namun kapal berperusak rudal berpemandu USS Florence berhasil mendeteksi dan mengalihkan arah kapal tersebut untuk segera kembali ke wilayah perairan Iran. Hingga saat ini, CENTCOM mengonfirmasi telah memutar balik sedikitnya 10 unit kapal yang mencoba melanggar ketentuan blokade. Sejak diberlakukan secara resmi pada Senin lalu, pihak militer Amerika Serikat mengklaim tidak ada satupun kapal yang berhasil menerobos jalur Selat Hormuz. Langkah drastis ini merupakan buntut dari kegagalan negosiasi damai antara Washington dan Teheran di Islamabad pada pekan lalu. Kepala CENTCOM Brad Cooper menegaskan bahwa pasukan Amerika Serikat telah sepenuhnya menghentikan seluruh aktivitas perdagangan laut yang dilakukan oleh Iran. Sejak perang pecah pada akhir Februari 2026 silam, Iran juga tetap menutup akses selat bagi kapal-kapal milik Amerika Serikat dan sekutunya. Dengan adanya blokade ganda ini, jalur vital energi dan perdagangan global tersebut kini berada dalam kondisi kelumpuhan total yang mengancam stabilitas pasokan logistik dunia. Berbagai sumber, IDX Channel.